Yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ nyi taw htaꞈ teˇ geh g'aw leh na shaˍ. Awˬ lawn peu teˇ taw, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 13 ka naˆ ehˉ 35. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 13 ka naˆ ehˉ 35. Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve k'o, haꞈ daꞈ ve oˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ g'a shiˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 4 ka naˆ ehˉ 20 te leh 21. 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 4 ka naˆ ehˉ 20 te leh 21. Ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yoˬ tehꞈ chaw teˇ g'aˇ g'aˇ k'oˆ ve htawˇ, yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ yawˇ caˇ ve k'o, yawˇ lehˬ heˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, a shu yawˇ mawˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ maˇ haꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, maˇ mawˬ jaw ve G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te haꞈ hpehꞈ tuˬ le. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ htawˇ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui yawˇ geh g'a taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui yaꞈ nyi co ha hpawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon leh, saˍ laꞈ lonˉ Dawˬ taˍ naˍ taˍ paˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ceˇ maiˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ maˬ geh lo teˇ pawˆ kaꞈ gaˬ la ve G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Gaˬ la ve teˇ pawˆ le le, k'awꞈ jaw piˇ laˇ leh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve ceˇ cawˬ shaˍ lonˉ htaꞈ taˍ leh, kaꞈ maˍ kaꞈ moˍ yaˇ gaˬ la chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ le htaꞈ bon jaˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ lawn peuˬ daꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ g'a k'awꞈ tawˆ la taˍ ve awˬ lawn a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Ponˬ taˍ ve teˇ shiˉ shiˉ nyi htaˇ yoˬ, mehˬ shehˉ lo te leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve visa yuˬ laˇ leh tawˆ la ve awˬ hk'aw lo, Bangkok lo te leh Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ lo k'ai taˍ ve yoˬ le. Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ lo ngaˬ hui Liꞈ hpu cuˇ yehˬ awˬ moˍ hpawnˬ daꞈ ve kanˉ teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ cawˬ ve yoˬ. Awˬ moˍ chi teˇ moˍ ve awˬ meh chi awˬ hk'aw leh, ngeh shaweh k'oˆ k'o ATESEA k'oˆ ve naˉ ne le, Association for Theological Education in Southeast Asia le. Aˍshaˆ mvuhˇmiˬ hawˉ teˇ taw cawˬ ve mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ le, ngaˬ hui Hong Kong, Singapore le, Taiwan taˍ leh awˬ hk'aw leh Malaysia, Indonesia, Manˇ mvuhˇmiˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ awˬ moˍ te a ve 94 moˍ cawˬ ve le. Liꞈ hpu cuˇ yehˬ 94 cuˇ yehˬ cawˬ leh, awˬ moˍ te taˍ ve hk'aw lo teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ awˬ hoˉ teˇ hpaˍ hpawnˬ daꞈ ve cuˇ yiˍ awˬ suhˉ piˇ ve teˇ hpaˍ te chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ chi teˇ htaiˍ lo g'aꞈ mi ve 14 cuˇ yehˬ cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo k'o kaꞈ ngaˬ hui mehˆ gaˬ ve taˍ leh, loꞈ e awˬ moˍ chi hk'aw loꞈ e taˍ ve naˉ, Manˇ mvuhˇmiˬ hk'aw lo 14 cuˇ yehˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ cuˇ yehˬ kaꞈ loꞈ e gaˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve le. Peuˬ taˍ ve 2015 hk'awꞈ taˍ leh, awˬ moˍ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ e gaˬ leh, ngaˬ hui Liꞈ hpu cuˇ yehˬ piˇ chehˇ ve piˇ yanˇ teˇ hpaˍ naˉ, BTh piˇ yanˇ teˇ hpaˍ chi awˬ moˍ lonˉ chi awˬ hk'aw lo yawˇ hui hk'a dehꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ hk'a leh, hk'a dehꞈ shawˍ laˇ taˍ ve, leuˉ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ hpehꞈ la chehˇ pa taw, teˇ hk'awꞈ le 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 chi teˇ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Hpiˇliˇpiˆ mvuhˇmiˬ lo k'ai leh hpawnˬ daꞈ ve htaꞈ g'a te chehˇ ve kanˉ awˬ pon g'a tawˆ la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, awˬ lawn peuˬ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o G'uiˬsha bon pa taw leh, ngaˬ hui Laˇ huˍ teˇ yehˬ, ngaˬ Manˇ mvuhˇmiˬ k'o Laˇ huˍ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ le, G'uiˬsha bon teˇ hk'awꞈ teˇ ceuˬ awˬ suhˉ awˬ suhˉ naꞈ laˇ chehˇ ve pa taw leh chi hk'e le awˬ htaiˍ lo gaˬ la taˍ ve yoˬ le. Chaw ceuˬ ehˉ hpehꞈ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve, uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha g'a taˍ pa taw leh G'uiˬsha chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve, ngaˬ hui Liꞈ hpu cuˇ yehˬ hk'aw lo teˇ hkui hpaw taˍ ve le, BTh tiˉ maˇ heˆ-oˬ le, M.Div kaꞈ Laˇ huˍ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lo ngaˬ hui piˇ chehˇ peuˬ ve yoˬ. Henˇ awˬ tawˆ e ve chaw shehˆ toˆ gaˬ peuˬ le. BTh henˇ taˉ leh M.Div henˇ la ve, college cuˇ yehˬ lo henˇ taˉ leh M.Div ca henˇ la ve chaw teˇ hpaˍ, chi hk'awꞈ taˍ leh henˇ awˬ e ve chaw shehˆ toˆ gaˬ peuˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui Covid hpehꞈ pa taw leh ngaˬ hui piˇ chehˇ ve piˇ yanˇ teˇ hpaˍ chi htaꞈ ngaˬ hui caˉ daꞈ ve awˬ moˍ tcuh teˇ hpaˍ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh yeuˇ la tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la chehˇ pa taw leh, chi teˇ pawˆ kanˉ teˇ hpaˍ kaꞈ jehˬ daꞈ cehˇ daꞈ ve hk'aw lo laˬ tuˬ ve 2025 hk'awꞈ k'o lehˬ, Laˇ huˍ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ piˇ chehˇ ve le, BTh maˇ k'oˆ, M.Div maˇ k'oˆ, awˬ htaiˍ mi ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh hk'a leh shaˍ nuˉ laˇ tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law leh kanˉ hk'a gu chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi hk'e te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hpawˇ lo g'a gu laˬ ve mawˬ jaˇ peuˬ le. Shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve kanˉ htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui ve chehˇ kuiˬ mui kuiˬ henˇ kuiˬ taˍ leh teˇ ceuˬ le le kaꞈ, shu shawˍ laˇ ve awˬ tcuhˉ yaˇ g'aꞈ mi tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh kanˉ te laˬ ve hk'aw lo yaꞈ nyi G'uiˬsha bon pa taw leh awˬ meuˇ meuˇ biˇ la chehˇ-oˬ. G'uiˬsha bon naꞈ laˇ chehˇ-oˬ le. A yeˇ uiˍ jaˇ ve maˍ paˍ sheˆ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le, shu mvuhˇ shi miˬ lo cuˇ yiˍ g'aˇ hteꞈ ca tcuh chehˇ leh, henˇ tcuh ve awˬ hk'aw lo le, PhD g'a ve, ThD g'a ve kaꞈ, laꞈ tcuh laˉ leh awˇ g'aˇ gaˬ peuˬ le. henˇ chehˇ ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ henˇ chehˇ shawˍ. Neˉ hk'awꞈ paˉ gaˬ k'o lehˬ, PhD g'a ve kaꞈ ngaˇ g'aˇ hkawꞈ g'aˇ hk'a gaˬ awˬ meuˇ meuˇ G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon chi htaꞈ g'a pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui maˍ guiˇ chehˇ ve te chehˇ ve chi awˬ hk'e le maˇ heˆ k'oˆ ve le. Awˬ tehˬ na shu shawˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo yeˇ laˇ leh, awˬ htaiˍ mvuh ve awˬ hk'aw lo, g'aꞈ mi ve awˬ hk'aw lo, awˬ tcuhˉ htaꞈ hawˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, kanˉ ha teˇ hpaˍ jehˬ daꞈ cehˇ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ tawˆ la taˍ ve yoˬ tehꞈ, k'awꞈ shiˍ laˇ k'awꞈ kaˇ laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e kanˉ hk'a gu taˍ ve le k'o, peuˬ taˍ ve teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ hk'awꞈ pa vaiˉ saˍ saˍ naꞈ teˇ g'aˇ hk'awꞈ biˇ ve bon pawehˇ lonˉ te htaˇ le, chaw shehˆ awˬ hiˉ g'a gaˬ la leh bon chiˇ mvuh taˉ peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui teˇ hpaˍ gui laˇ ve k'o kaꞈ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Laˇ huˍ Hkriꞈ awˬ moˍ lonˉ ve bon pawehˇ lonˉ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, pa vaiˉ saˍ saˍ naꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve bon pawehˇ lonˉ kaꞈ hpehꞈ pa taw leh, bon pawehˇ lonˉ awˬ hk'aw lo g'a ve awˬ shiˉ awˬ kan awˬ yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te tuˬ le tehꞈ jehˬ daꞈ htaˇ, pa vaiˉ saˍ saˍ naꞈ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ dawˇ teˇ 10 g'aˇ htaꞈ hu tawˆ tuˬ ve awˬ pon teh taˍ, awˬ pon yehˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, jehˬ cheˇ leh maˇ tiꞈ te leh kanˉ hk'a gu ve awˬ hk'aw lo bon pawehˇ peuˬ htaˇ, maˇ hpu teˇ hinˉ shehˆ hpaˆ hpu taˇ leuˉ a ve le. Htaiˇ hpu shawˍ k'oˆ leh teˇ lanˬ hpaˆ k'ai tuˬ naˉ, oˇ ve htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw leh baˬ hk'aw keu taˍ leh, awˬ puiˉ ve awˬ myaꞈ yuˬ tawˆ leh, dawˇ teˇ henˇ ve teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ le le ga piˇ leh, henˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu leh henˇ kaꞈ henˇ k'ai chehˇ peuˬ le. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ iˉ kaˆ pfuhˍ ve ti ve aˉ hteꞈ te ve yaꞈ hk'aˇ uiˍ la ve yeˬ la ve G'uiˬsha laꞈ awˬ hk'aw laꞈ hk'aw cawˬ pa taw leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ co e kaꞈ hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ yaw hk'aw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha bon kanˉ te tuˬ chiˇ aꞈ leh hu tawˆ chehˇ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ chi awˬ tcuhˉ yaw g'aꞈ mi ve awˬ hk'aw lo te k'ai g'a tuˬ ve chi, Laˇ huˍ Hkriꞈ awˬ moˍ lonˉ kaꞈ hk'a dehꞈ jehˬ daꞈ leh shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ coˇ caˇ leh, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu cuˇ yehˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ te k'ai chehˇ ve yoˬ tehꞈ, nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Shaˍ shaˍ ma teˇ hpaˍ 20 hpaˆ cawˬ, Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ hk'awꞈ le le 200 g'aˇ cawˬ chehˇ ve le. Hk'e k'o hk'e leh, laˬ tuˬ teˇ hk'awꞈ kaꞈ awˬ suhˉ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ la leh henˇ tuˬ kaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve pa vaiˉ saˍ saˍ naꞈ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi hk'a gaˬ hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ yaw hk'aw maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve saˍ naꞈ kanˉ htaꞈ te leh g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la chehˇ ve awˬ lawn, G'uiˬsha bon naꞈ laˇ chehˇ ve awˬ lawn g'aw lawˉ peuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ k'awꞈ cawˇ hkawˇ yaw leh kanˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ a ciˉ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ le. Bon jaˇ ve yoˬ. Laˇ huˍ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ hk'aw lo henˇ tawˆ e peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ha peuˬ e k'awꞈ shawˍ nyi teˇ htaˇ, 1400 g'aˇ hk'e lehˬ cawˬ la peuˬ lawˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ 1950 hk'awꞈ htaˇ Shaˍ lonˉ Pawˇluꞈ taˍ taˉ ve le. Laˬ tuˬ ve 2025 hk'awꞈ kaꞈ k'o, 75 hk'awꞈ kaꞈ k'awꞈ biˇ-oˬ law teˇ pawˆ le. Pawehˇ teˇ maˬ tiˉ g'a k'awꞈ te shawˍ ehˉ dawˇ a ve naˉ, 75 hk'awꞈ biˇ ve Juˇbiˍliˍ pawehˇ le. Awˬ yanˇ gaˬ k'o leh ngaˬ hui awˬ hto ji ve awˬ hk'aw lo te k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ. 75 hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu yehˇ tawˆ e chaw teˇ hpaˍ kaꞈ 1400 g'aˇ hpaˆ hk'e cawˬ leh, yaꞈ nyi hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ maˇ k'oˆ naˉ, G'uiˬsha kanˉ htaꞈ te k'ai chehˇ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ, bon lawˬ laˇ tuˬ, dawˇ nawˇ laˇ tuˬ le, awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ, yaꞈ nyi kanˉ awˬ lawn lawˉ peuˬ shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ geh bon hkawˇ shiˉ k'awꞈ g'a piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ htaˇ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ leh, haꞈ shaˉ tuˬ biˇ laˇ tuˬ te tuˬ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ laˇ htaˇ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh biˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Dawˇ nyi ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Dawˇ nyi hpawˇ meh bvuhˬ jaˇ ve, teˇ nyi htaˇ yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ suhˉ ve hko hk'aw lo mui a leh, yaꞈ k'aw hpuiˇ cawˬ ve suhˉ ve hko hk'aw mui a leh dawˇ nyi chehˇ ve le. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te te yawˇ hk'aw ceh dawˇ nyi chehˇ leh, ca nyi toˇ ve taˍ nuꞈ mawˬ e leh awˬ hk'aw leh maˇ shawˉ meuˇ ceˇ le. Te leh yawˇ htaꞈ kuˬ leh na nyi piˇ ve, Nawˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le? Chaw hk'aw lo le, yawˇ htaꞈ na nyi piˇ htaˇ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ le, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, awˬ hk'aw leh, Ngaˬ dawˇ nyi chehˇ ve, hk'awꞈ piˇ ve ceˇ le. Ngaˬ dawˇ nyi chehˇ ve leuˉ leh maˇ k'awꞈ shawˉ meuˇ-oˬ naˉ, Nawˬ a shu le hk'e k'o, nawˬ a shu le k'awꞈ na nyi htaˇ, Oˇ ve hk'a dehꞈ dawˇ nyi chehˇ ve k'oˆ yehˬ k'oˆ leh k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve le. Yaꞈ nyi cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ dawˇ nyi jaˇ ve chi, ngaˬ a shu le, ngaˬ hk'awꞈ laˬ ve le, ngaˬ hk'awꞈ k'ai tuˬ le k'oˆ ve dawˇ nyi ve chi, philosophy hk'aw lo dawˇ nyi jaˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ nyi tuˬ maˇ loˍ le. Aˬ htoꞈ ma te tuˬ tiˉ loˍ le, hpeuꞈ nyi tuˬ tiˉ loˍ ve law le. Dawˇ nyi tuˬ maˇ loˍ. K'awꞈ hpeuꞈ nyi tuˬ le k'oˆ k'o hk'a leh, Liꞈ hpu hk'aw lo hpeuꞈ nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o Liꞈ hpu hk'aw lo hpeuꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu le, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma awˬ pon le k'oˆ ve htaꞈ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ yaꞈ nyi teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi leh, G'uiˬsha te hpanˍ laˇ ve dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ dawˇ nawˇ ve hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve le. Hk'e k'o awˬ g'aˇ lawˉ peuˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma mawˬ le k'o, G'uiˬsha te hpanˍ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te hpanˍ taˍ ve law le. Awˬ hkuiˉ puiˍ 1:27 hk'aw lo k'oˆ taˍ ve naˉ, hk'e te leh G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ shuˍ daꞈ ve chaw yaˇ hawˉ hk'aˇ leh yaˇ miˇ htaꞈ yawˇ te hpanˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha hk'aw lo hk'a shuˍ-ehˉ te hpanˍ taˍ ve le. Chiˇ mvuh liꞈ 8:5 hk'aw nyi nyi leh G'uiˬsha aꞈ kehˉ a ciˉ tiˉ nehˬ ve k'oˆ ve naˉ, G'uiˬsha te hpanˍ htaˇ G'uiˬsha hk'a dehꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve le. Maˇ te hpanˍ leh maˇ hpehꞈ laˇ, maˇ te hpanˍ k'o G'uiˬsha yawˇ maˇ hpehꞈ leh laˇ k'oˆ ve maˇ k'awꞈ heˆ le. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve yuˬ k'ehˬ ve awˬ hk'aw lo oˇ kaˬ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ chehˇ tcuh laˇ leh, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh awˬ chawˇ mui daꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha dawˇ law leh te hpanˍ laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi teˇ maˬ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha te hpanˍ htaˇ, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ, G'uiˬsha geh teˇ geh juˇ toˇ tuˬ ve htaꞈ te hpanˍ laˇ taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'aw leh G'uiˬsha te hpanˍ ve chaw yaˇ chi biˇ jaˇ awˬ lawn laˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'aw leh G'uiˬsha hk'aw leh k'awꞈ nyi htaˇ, daꞈ jaˇ k'oˆ kaꞈ le, maˇ biˇ law ceˇ. Chi pa taw leh, awˬ hkuiˉ puiˍ nyiˇ chi teˇ chi hk'aw k'oˆ taˍ ve naˉ, chaw yaˇ chi awˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve maˇ daꞈ k'oˆ ve, ngaˬ yawˇ htaꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ ca piˇ shaˍ tehꞈ k'oˆ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha te hpanˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ ha k'aw te hpanˍ ve, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ awˬ paˇ mui daꞈ tuˬ te hpanˍ ve chaw yaˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ ve maˇ k'awꞈ daꞈ pa taw leh, yawˇ kaꞈ awˬ chawˇ k'awꞈ te piˇ leh yawˇ htaꞈ biˇ la tcuh piˇ tuˬ ve awˬ chawˇ k'awꞈ ca piˇ shaˍ tehꞈ k'oˆ leh, chaw yaˇ ve awˬ ha hk'aw lo nyiˇ hpawˇ le, G'uiˬsha awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ leh, chaw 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 awˬ chawˇ te daꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve te hpanˍ htaˇ ve dawˇ law kuiˬ. Teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ k'o maˇ daꞈ, ngaˬ aꞈ ceh awˬ chawˇ te daꞈ chehˇ ve kaꞈ maˇ daꞈ. Yawˇ hk'aˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ awˬ chawˇ k'awꞈ te daꞈ tuˬ loˍ ve pa taw leh, G'uiˬsha awˬ chawˇ mui daꞈ ve chaw hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, chaw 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 kaꞈ awˬ chawˇ mui daꞈ leh ga daꞈ tuˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ ve, G'uiˬsha te hpanˍ htaˇ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo pa haˉ cawˬ ve yoˬ mehˍ le, yawˇ kaꞈ le. G'uiˬsha taˇ te taˇ caˇ k'oˆ piˇ a ve htaꞈ le, k'awꞈ caˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ kaꞈ, pa sheˍ daꞈ ve nawˬ te hpanˍ laˇ ve yaˇ miˇ caˇ k'aw la leh g'a caˇ ve k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, hk'aˬ hk'e ca tawˆ la ve nyi ma taˍ hk'aˇ naˍ teˇ maˇ shoˍ naˉ le, sheˍ pfuhˍ daꞈ ve pa haˉ k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ la ve le. Awˬ leh meuˇ kaꞈ k'o hk'e yawˇ kaꞈ oˇ G'uiˬsha hpehꞈ k'o hk'aˬ ma daꞈ jaˇ le naˍ dawˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hk'aw te hpanˍ laˇ ve ceh nyi hk'aˇ maˇ suh leh, shu beˬ hkawˇ na leh G'uiˬsha hk'e le hpehꞈ k'o hk'aˬ ma daꞈ jaˇ naˍ k'awꞈ dawˇ k'ai ve. Awˬ leh meuˇ kaꞈ k'o le, G'uiˬsha vuiˇ daꞈ k'ai ve, G'uiˬsha vuiˇ daꞈ k'ai pa taw leh awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. G'uiˬsha g'a g'aꞈ ca ve yoˬ le. Aˍdanˍ-oˬ, nawˬ hk'aˬ lo chehˇ taˍ ve le. Nawˬ hk'aˬ lo chehˇ taˍ ve le. G'uiˬsha ve awˬ ha hk'aw te hpanˍ taˍ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve, G'uiˬsha ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo haꞈ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ laˇ ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha mawˬ daꞈ maˇ g'a leh G'uiˬsha k'awꞈ g'aꞈ ca ve, Aˍdanˍ nawˬ hk'aˬ lo chehˇ taˍ le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lo kaꞈ k'awꞈ nyi nyi le. Chaw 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 kaꞈ, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la ve le, Kaˍiˉnaˆ leh Aˍbeˍlaˆ k'awꞈ tawˆ la ve, teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ k'awꞈ nyi bawˬ leh k'awꞈ hkawehˉ daꞈ ve k'awꞈ tiˉ pehˍ sheˍ-oˬ. G'uiˬsha k'awꞈ g'aꞈ ca ve, Kaˍiˉnaˆ na nyi piˇ ve, Nawˬ nyi paˍ Aˍbeˍlaˆ hk'awꞈ k'ai-oˬ le. Ngaˬ nyi paˍ haꞈ shaˉ paˍ laˇ k'oˆ leh k'awꞈ k'oˆ ve naˉ. G'uiˬsha uˉ daꞈ k'ai htaˇ G'uiˬsha k'awꞈ g'aꞈ ca ve hk'a shuˍ, teˇ geh chehˇ leh ga daꞈ tcuh ve viˉ awˬ nyi, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ga daꞈ tcuh ve kaꞈ k'awꞈ tiˉ pehˍ daꞈ leh awˬ hk'aw leh G'uiˬsha teˇ pawˆ g'a k'awꞈ g'aꞈ na ve le. Nawˬ nyi paˍ hk'awꞈ k'ai-oˬ le. Yawˇ ve awˬ suhˍ ngaˬ htaꞈ kuˬ chehˇ ve k'o, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai ve hk'a shuˍ, chaw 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 kaꞈ vuiˇ daꞈ k'ai taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh chi awˬ hk'aw lo awˬ meuˇ awˬ meuˇ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve k'awꞈ cawˇ daꞈ la tuˬ, chaw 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 caˉ daꞈ ve k'awꞈ cawˇ daꞈ la tuˬ chi awˬ hawˉ nawˉ gaˬ leh G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma ve kanˉ hk'aˇ k'awꞈ gu piˇ ve le k'oˆ teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ k'awꞈ maˇ la htaˇ, ngaˬ hui tawˆ k'ai ve ka naˉ ve 20 ka naˉ 3, 17 hk'aw cawˬ ve, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ le, shaˍ teˇ shaˍ maˇ la k'o shaˍ pa haˉ maˇ la ve le, shaˍ chaw maˇ la k'o shaˍ leuˉ leh G'uiˬsha hpfuhˇ ve kaꞈ k'awꞈ cawˬ la ve hk'a shuˍ, yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ ve k'awꞈ maˇ la ve pa taw leh, chaw chi teˇ g'uiˬ awˬ liˇ maˇ teh piˇ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ law le. Awˬ liˇ k'awꞈ teh piˇ ve hk'aw lo awˉ lawˉ peu ve awˉ hkawˇ kaꞈ nyi nyi le. Ngaˬ hk'oˆ awˬ kaˍ nawˬ G'uiˬsha nawˬ maˇ cawˬ piˇ mehˍ le. Shaˉ hoꞈ htaꞈ nawˬ maˇ te mehˍ. Ngaˬ ve awˬ meh nawˬ G'uiˬsha awˬ meh htaꞈ yawˇ yawˇ g'a te ve mehˍ. Shinˉ nyi htaꞈ g'a daꞈ kehˬ piˇ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˉ lawˉ peu ve awˉ hkawˇ chi kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ caˉ daꞈ ve le k'o, G'uiˬsha awˬ chawˇ te caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve chi maˇ hpiˇ tuˬ ve aꞈ, awˬ liˇ k'awꞈ teh leh k'awꞈ shaˉ piˇ ve, G'uiˬsha cawˇ ve hk'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ tuˬ, awˬ nu ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ maˇ pui tuˬ, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ meh aꞈ taˍ uiˍ yawˇ g'a chehˇ tuˬ, shinˉ nyi aꞈ daꞈ piˇ kehˬ piˇ tuˬ k'oˆ ve chi awˬ, G'uiˬsha te hpanˍ htaˇ, G'uiˬsha awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ ve k'awꞈ teh piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ hpawˇ lo kaꞈ, chaw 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 kaꞈ lehˉ lo kaꞈ, caˇ daꞈ ve maˇ cawˬ tuˬ ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve cawˬ tuˬ ve, awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˇ g'a te mehˍ, haˉ chawˇ paˆ maˇ te mehˍ, shu maˇ maˇ hk'awˇ mehˍ, shu maˇ tiˉ pehˍ mehˍ, maˇ sheˉ leh mehˍ, maˇ heˆ ve shaˉ hkiˉ maˇ hkanˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ liˇ k'awꞈ teh piˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te chehˇ ve law le k'o, G'uiˬsha te hpanˍ htaˇ ve dawˇ law kuiˬ aꞈ biˇ la tuˬ ve aꞈ, awˬ liˇ teh piˇ leh chaw ceuˬ chi teˇ ceuˬ G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve cawˇ chehˇ tuˬ, yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ chehˇ tuˬ ve maˇ hpiˇ daꞈ tuˬ ve awˬ liˇ teh piˇ leh, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve k'oˆ ve chi, Liꞈ hpu piˍ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ teˇ hkui teˇ hkui te yaꞈ ve yoˬ. Awˬ nu G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui mvuhˇmiˬ kaꞈ mehˉ k'ai taˉ ve yoˬ. Yawˇ hui ve chaw ceuˬ 12 ceuˬ cawˬ la ve, mvuhˇ miˬ lonˉ hpehꞈ la ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'a shu mvuhˇ shi miˬ lo shu ceˬ shu hpfuhˇ g'a k'awꞈ te hk'a gaˬ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha te hpanˍ htaˇ ve dawˇ law kuiˬ hk'aw lo maˇ loꞈ la. G'uiˬsha nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ oˉ k'oˍ pui ve haꞈ ve maˇ cawˬ leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ hui kaꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve maˇ cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh, Liꞈ hpu suhˉ awˬ co e k'awꞈ gaˬ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo k'awꞈ cawˇ daꞈ la tuˬ, chaw yaˇ chaw yaˇ kaꞈ k'awꞈ cawˇ daꞈ la tuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ peu laˇ ve awˬ hk'aw lo bon hkawˇ shiˉ hkawˇ maˍ ve hk'aw maˇ k'oˆ, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh leh ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ tanˇ laˇ ve hk'aw maˇ k'oˆ, maˍ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve bon hkawˇ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi shaˍ le. Maꞈhtehˍ hk'aw lo, Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ 6 ka naˉ 24 hk'aw k'awꞈ nyi nyi le. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ leh hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceˬ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ te maˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, maˍ piˇ sheˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ leh, Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ 6 ka naˉ 24, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ leh hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceˬ kaꞈ teˇ pawˆ te maˇ g'a, teˇ g'aˇ canˇ k'o teˇ g'aˇ haꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ haꞈ k'o teˇ g'aˇ canˇ tuˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha tiˉ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ tuˬ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh hteˇ ve cawˇ ve awˬ lawn htaꞈ awˉ lawˉ ca tuˬ ve, leuˉ leh G'uiˬsha caˉ daꞈ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ piˇ laˇ ve chi awˬ hk'aw leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha Awˬ pa-oˬ tehꞈ kuˬ ve awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ taˉ laˇ ve chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui Liꞈ hpu suhˉ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lo kaꞈ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ gu ve awˬ hk'aw lo le, chaw htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ k'oˆ ve, a kaˇ awˬ mehˍ hk'aˇ ngaˬ k'awꞈ k'oˆ laˇ, nawˬ hui nyi ma taˇ zuhˆ mehˍ le. Pehꞈ ve zuhˆ nyi ma a ciˉ kaꞈ taˇ cawˬ piˇ mehˍ, k'awꞈ maˍ k'ai ve le. Yonˍ k'o yonˍ, heˆ k'o maˇ heˆ ve ceh k'oˆ, te hk'awꞈ daꞈ ve taˇ te mehˍ le. Caˇ paˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, chaw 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 kaꞈ lehˉ lo kaꞈ, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ biˇ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ gu maˍ ve awˬ hk'aw lo maˍ taˉ laˇ ve yoˬ le. Leuˉ leh uiˍ jaˇ ve Liꞈ hpu piˍ hk'aw lo cawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ha peuˬ htaꞈ yuˬ coꞈ taˍ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22 awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ ve le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 22 ka naˉ 37 awˬ hk'aw lo, nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ leh nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ chi hkawˇ hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ ve awˬ lawn peu teˇ hkawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ coꞈ leh awˬ hk'aw leh, awˬ liˇ ceh maˇ heˆ leh awˬ nyi ma hk'a peu-eˬ G'uiˬsha haꞈ tuˬ ve aꞈ, teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ taˉ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ kaꞈ le, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e le, nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, k'awꞈ maˍ k'awꞈ sheˆ taˉ ve kaꞈ, Eˍdenˍ hko awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te hpanˍ htaˇ ve dawˇ law kuiˬ biˇ la tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ laˇ ve awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ leh, shu aꞈ htaꞈ kaꞈ awˬ paˇ kui chehˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ a shu awˬ to hk'e le k'awꞈ haꞈ tuˬ ve htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ taˉ laˇ ve, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ yuˬ coꞈ taˉ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e ve yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ co-e awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la peuˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a htoꞈ ma pon a yeˇ uiˍ jaˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon kanˉ shiˉ kanˉ ngaˬ hui ve Hkriꞈ awˬ moˍ teˇ hpaˍ oˇ hkui tcuhˉ chehˇ ve kaꞈ, chi nyiˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ puiˉ tuˬ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ uiˍ la tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Liꞈ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve Thomas Aquinas k'oˆ ve theologian kaꞈ k'oˆ ve le, bon hpaw shiˉ hpaw bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ hpehꞈ ve, liꞈ k'oˆ bvuhꞈ maˇ jaˇ le. Liꞈ k'oˆ lo chu ti htu ve kaꞈ yawˇ bvuhꞈ maˇ jaˇ ve, yawˇ awˬ hk'aw leh g'uiˬ law sha law awˬ lawn bvuhꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn bvuhꞈ jaˇ pa taw leh awˬ hk'aw leh, teˇ nyi htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, k'oˆ ve awˬ lawn le, Nawˬ ngaˬ awˬ lawn bvuhꞈ jaˇ-oˬ. Nawˬ ngaˬ a htoꞈ ma laꞈ shawˍ g'a piˇ laˇ tuˬ le k'oˆ ve, Thomas Aquinas hk'aˬ hk'e k'oˆ k'awꞈ le k'o, Teˇ chiˉ maˇ loˬ. Shaˍ bvuhꞈ k'o shaˍ leuˉ leh nawˬ htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ. Nawˬ aꞈ tiˉ loˍ ve yoˬ k'oˆ leh, k'awꞈ piˇ ve le. G'uiˬsha awˬ lawn shaˍ shiˍ leh shaˍ henˇ k'o shaˍ leuˉ leh G'uiˬsha leuˉ leh heuˆ gaˇ jaˇ ve, G'uiˬsha leuˉ leh loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ aꞈ tiˉ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, k'awꞈ piˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ liꞈ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ cawˇ pawˆ hk'aw cawˬ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha kehˉ lehˬ shiˍ tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve le. Kehˉ lehˬ shiˍ peuˬ k'o hk'a leh G'uiˬsha naˉ chaweh haꞈ tuˬ ve kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha naˉ chaweh haꞈ peuˬ k'o hk'a leh G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ chaweh awˬ hk'aˇ suh k'ai tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha awˬ lawn shaˍ kehˬ lehˬ shiˍ la k'o shaˍ leuˉ leh naˉ chaweh haꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ shaˍ chehˇ k'o shaˍ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ laˇ ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yawˇ ve awˬ ha hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ pa taw leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lo le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e htaˇ kaꞈ G'uiˬsha teˇ g'aˇ haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ shiˍ-awˬ k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ paˇ keu chehˇ ve chaw a shu le k'oˆ leh hk'a leh, Yeˍsuˆ a cuˇ yiˍ k'awehꞈ k'awꞈ te leh k'awꞈ na paˍ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ tawˇ pa haˉ teˇ g'uiˬ te leh k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve, cuˇ yiˍ k'awꞈ hk'awꞈ, cuˇ yiˍ te leh k'awꞈ maˍ piˇ ve le. Saˍmaˍriˆ chaw tawˇ pa haˉ awˬ lawn k'awꞈ te leh maˍ piˇ ve, chaw hk'awˇ dawˆ ve chaw chi shehˆ chi teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ paˇ awˬ kuiˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve hk'aˬ teˇ g'aˇ le tehꞈ k'awꞈ na leh, yawˇ htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve teˇ g'aˇ yoˬ. Nawˬ htawˇ k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˬ k'oˆ leh, mehˆ hpfuhˇ a chiˇ chuˬ piˇ a ve naˉ ne le. Oˉ k'oˍ cuˇ leh cuˇ yiˍ ca te la ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na te tuˬ ve aꞈ, ha k'aˉ ve hk'aw ga piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, tawˇ pa haˉ chi htaꞈ cuˇ leh kaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ taˍ ve le. Tawˇ pa haˉ chi htaꞈ chaw laiˉ g'aˇ maˍ chehˇ kuiˬ hk'aw g'a kaˇ jaw tuˬ yoˬ naˉ le. Shu awˬ hk'aw lo nyi ma hk'aˬ hk'e taˍ chehˇ ve le k'oˆ ve, awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chaw hk'aw lo maˍ laˇ chehˇ-aw le. Chaw hk'awˇ dawˆ paˍ ve nyi ma awˬ hk'aw leh shu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e nyi ma cawˬ le. Nawˬ ve lehˬ ngaˬ ve yoˬ, ngaˬ g'a yuˬ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, shu cawˬ ve yawˇ ve shawˍ leh yawˇ hiˉ nyi yuˬ k'ai ve, chaw hk'awˇ ve nyi ma hpehꞈ ve k'oˆ ve le. Leˍviˆ chaw leh paw hkuˇ chaw teˇ hpaˍ ve nyi ma hk'aˬ hk'e cawˬ le. Ngaˬ ve awˬ ngaˬ ve yoˬ, nawˬ maˇ caˉ daꞈ ngaˬ g'a shaˉ ve yoˬ k'oˆ ve, nawˬ htaꞈ ga piˇ chehˇ k'o ngaˬ kanˉ maˇ hpehꞈ la, ngaˬ kaꞈ shu k'awꞈ dawˆ la naˍ maˇ shiˍ k'oˆ leh, shu awˬ pon maˇ dawˇ nyi, yawˇ cawˬ ve yawˇ pon tiˉ dawˇ nyi leh yawˇ awˬ pon haꞈ shaˉ chehˇ ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Leˍviˆ chaw hk'e, Saˍmaˍriˆ chaw hk'e maˇ heˆ law. Ngaˬ ve lehˬ nawˬ ve yoˬ, ngaˬ g'a pehˬ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh, chi hpaˇ ngaˬ maˇ ga piˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ hehˉ le k'oˆ ve dawˇ nyi ve le. Yaꞈ hk'aˇ paw hkuˇ chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh, yawˇ htaꞈ ga piˇ k'o ngaˬ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ hehˉ le k'oˆ ve dawˇ haˍ jaˇ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ Saˍmaˍriˆ chaw hk'e maˇ heˆ law, ngaˬ maˇ ga piˇ k'o yawˇ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ hehˉ le k'oˆ ve dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo, ha k'aˉ leh ga piˇ ve k'oˆ ve le. Oˇ hk'e ca te-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, maˍ piˇ taˍ ve. Awˬ paˇ keu chehˇ ve chaw a shu le tehꞈ k'oˆ ve, nawˬ aꞈ tawˇ haꞈ ve hk'e le nawˬ awˬ paˇ keu chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ tuˬ ve tehꞈ k'oˆ teˇ htaˇ, miˬ tcuhˉ k'ai jaˇ ve yoˬ le. Canˇ paˍ hk'a gaˬ kaꞈ haꞈ tuˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ le. Saˍmaˍriˆ chaw leh Yuˇdaꞈ chaw awˬ chawˇ paˇ maˇ te daꞈ htawˇ kaꞈ le, Saˍmaˍriˆ chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te leh awˬ hk'aw leh Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ nyi bawˬ ve Saˍmaˍriˆ chaw htaꞈ tawˇ pa haˉ te leh Saˍmaˍriˆ chaw hk'aˬ ma daꞈ ve yawˇ hk'e le te leh, yawˇ hk'e le shu htaꞈ ha k'aˉ piˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, maˍ piˇ sheˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e le shu htaꞈ kaꞈ haꞈ tuˬ ve, awˬ hpfuhˇ teh tuˬ ve, ha k'aˉ piˇ tuˬ ve aꞈ maˍ piˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ hk'aˇ cawˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, chaw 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 kaꞈ leh lo kaꞈ, miˬ tcuhˉ maˇ fuiˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh g'a ve haꞈ pehnˇ ve cuˇ leh k'awꞈ haꞈ piˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu suhˉ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu piˇ awˬ cuˇ lehˬ, ciˬ teˇ ciˬ k'o, ciˬ teˇ ciˬ k'oˆ ve le. Teˇ ciˬ dawˇ hk'ehꞈ laˇ-oˬ, teˇ ciˬ g'a dawˇ hk'ehꞈ-a k'oˆ ve Liꞈ hpu piˇ ve awˬ cuˇ yoˬ. Kaˍiˉnaˆ htaꞈ G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hehˆ jaˇ ne, hk'e cawˬ taˇ te laˇ. K'awꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, nawˬ htaꞈ yaꞈ ve chaw htaꞈ suhˍ pfuhˇ yawˇ k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ k'oˆ piˇ ve le. Teˇ pawˆ hk'awꞈ nawˉ awˬ co-e yawˇ ve awˬ pon blo yawˇ ve awˬ hawehˬ co-e k'awꞈ gaˬ la ve Laˍmehˆ awˬ co-e k'awꞈ gaˬ la htaˇ le, awˬ hawehˬ a co-e gaˬ htaˇ, Kaˍiˉnaˆ teˇ k'o suhˍ pfuhˇ ceh hkehˇ shawˍ ngaˬ lehˬ, 77 pawˆ hk'a gaˬ k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ ve mehˍ k'oˆ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ ka naˉ ve awˬ ka naˉ oˇ suhˍ hpawˇ k'oˆ a ve cawˬ le. Suhˍ pfuhˇ te hk'awꞈ tuˬ ve, 77 pawˆ te hk'awꞈ tuˬ ve k'oˆ leh Laˍmehˆ kaꞈ k'awꞈ te hk'awꞈ k'oˆ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ co gaˬ ve chaw maˇ heˆ-oˬ law le. Ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hk'aˬ nyiˇ pawˆ g'a hpehˇ piˇ tuˬ le. Peˍtruˆ na htaˇ suhˍ pawˆ 70 pawˆ le. Liꞈ hpu piˍ teˇ k'o 77 pawˆ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu suhˉ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ suhˍ pawˆ 70 pawˆ g'a hpehˇ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ G'uiˬsha teˇ hpaˍ laˇ ve awˬ hoꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha leuˉ leh naˉ chaweh caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh haꞈ ve naˉ la tuˬ, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ ve shaˍ teˇ shaˍ neˇ la tuˬ ve G'uiˬsha dawˇ law ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ taˍ ve miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ paˇ kuiˬ chehˇ ve chaw k'oˆ ve lehˬ, ngaˬ hui mawˬ ve awˬ viˉ nyi awˬ ceuˬ hk'aˇ ceh maˇ heˆ leh, ngaˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ tuˬ loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ ma nyi ma k'ehˬ leh haꞈ piˇ g'a tuˬ le k'oˆ ve, teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ k'o maˇ daꞈ mehˍ le. Oˇ ve caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve aꞈ maˍ laˇ chehˇ ve le. Awˬ chawˇ paˇ mui daꞈ chehˇ ve maˍ laˇ chehˇ ve, ga daꞈ chehˇ ve aꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, chi hk'e ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui aꞈ teˇ hpaˍ leh miˬguiˬ chi hk'oˆ lo chehˇ taˍ laˇ ve yoˬ, chehˇ tcuh taˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le k'awꞈ na g'a ve awˬ hk'aw lo le. Awˬ leh meuˇ chaw kehˉ uiˍ jaˇ ve cuˇ yiˍ aˬ htoꞈ ma cuˇ yiˍ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ puiˉ ve cuˇ yiˍ yoˬ ceˇ. Chaw kehˉ uiˍ jaˇ ve cuˇ yiˍ chaw haꞈ puiˉ ve cuˇ yiˍ yoˬ le. Chaw kehˉ uiˍ jaˇ ve puiˉ ve cheuˬ ve aˬ htoꞈ ma le k'o, chaw kehˉ uiˍ jaˇ ve puiˉ ve cheuˬ ve k'oˆ chi kaꞈ, shu htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ puiˉ ve, puiˉ ve cheuˬ ve teˇ ceuˬ yoˬ. Haꞈ piˇ-a k'o shu awˬ g'aˇ g'a ve, shu kanˇ paˆ uiˍ la ve, shu daꞈ la ve, chehˇ sha la ve, chi hk'e le le ve puiˉ ve cheuˬ ve teˇ ceuˬ loˍ ve yoˬ k'o, shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve awˬ liˇ aˬ htoꞈ ma le. Shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve awˬ liˇ chi haꞈ lu diˬ ve haꞈ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve chi, shu aꞈ kehˉ daꞈ jaˇ ve uiˍ jaˇ ve awˬ liˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw leh, yaꞈ nyi awˬ co-e yaˇ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve teˇ ceuˬ naˉ chaweh hpehꞈ la piˇ-a ve, G'uiˬsha ve awˬ ha hk'aw te hpanˍ taˍ laˇ ve awˬ ha chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ naˉ chaweh k'awꞈ dawˇ nyi leh kehˉ leh shiˍ la leh naˉ chaweh G'uiˬsha haꞈ la leh, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo ngaˬ hui k'awꞈ jiˇ k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ hpawˇ lo teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ k'o maˇ daꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh awˬ chawˇ paˆ muiˬ laˇ taˍ ve, yehˬ k'a hk'aw ve chaw kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chaw kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chaw htawˇ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. ngaˬ hui ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ maˍ piˇ ve hk'aw lo, G'uiˬsha teˇ hpaˍ htaˇ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi teˇ geh te piˇ piˇ-a veuˬ tehꞈ, bon hkawˇ shiˉ hkawˇ g'a piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon shiˉ hk'a piˇ g'aw la piˇ-oˆ. Bon jaˇ.